اول شيء hard luck للرياضي، مبروك لنادي بيروت، جمهور بعقد. صار لي قد ايه بلعب basket، للي ما بيعرف this is my first championship، Lebanese championship. انا ولا مرة ربحت. اول مرة ربحوها بيروت ما كنت معهم. صح، ما كنت معهم. So I'm very happy. We really deserve this win. تعبنا كثير. Hard luck again للرياضي. انا كثير بحب، كثير بحب نادي الرياضي، معروفة بنت نادي الرياضي، بس this is هيك I'm just very happy لانه عن جد لكل العالم اللي بتفكر انه it's always over بيستسلموا كثير. صار لي قد ايه بلعب basket؟ فوق 17 18 سنة and I never won it until now. Year 2023 has been amazing. Thank you للكل. مبروك لبيروت، ادارة نادي بيروت، كل واحد from A to Z. I love you guys. Thank you for making it happen. It's too emotional and too motivational at the same time. Yes, لانه whoever thinks انه it's over and all the obstacles يعني بيصيروا معك بالحياة وبتوقفك، it's not like that. It pushes you, it makes you stronger. الحمد لله I've had the best career, best consistent season this year من بطولة العرب لهلا. So I'm very happy والحمد لله. شو في شيء هلا عم بيقطع براسك بهاللحظة؟ شو الشيء اللي عم يقطع هلا عم بتهيك؟ ارتاح، نحتفل بالفوز لانه we deserve it. So بس هيك.